Burung elang memiliki penglihatan sangat tajam, mampu melihat mangsa dari jarak 3 km dan menukik hingga 320 km per jam. Mereka setia pada satu pasangan, membangun sarang besar, dan menjadi simbol kekuatan serta kebebasan. Dengan lebih dari 60 spesies dan umur hingga 30 tahun, elang dikenal sebagai salah satu burung paling megah di dunia. Kalau kamu suka elang, jangan lupa di like dan subscribe.